ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro, ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ, konservashon di nos historia. Sintonisá BQ, orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia, artefaktonan balioso, medionan den naturalesa, edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon, edukashon di nos historia. Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na bo programa BQ. Programa di historia, di cultura tambe programa di naturalesa cu tur siman nos ta aki pa presenta oyente e programa. Anto nos ta yama mor bon dia na tur nos hendenan den Zuid ey y tambe rond Boneiru. Nos ta yama nos hendenan na Rincon particularmente un felis djasabra. Mi ta menciona awe Hilda su nomber pasobra ta un persona cu ta bisa mi cu mi ta manda saludo pero esaki saludo ta p'e tambe pero Hilda esaki ta pa bo tambe. Felis djasabra George Cultura Today felis djasabra danki pa tur loke cu bo a haci pa nos pa e informacionnan cu bo a comparti cu e bishitantenan di anochi cu luna yen anto Nos ta yama bon dia tambe y kisas hasta nos tin yama bon tardi na algun esnan cu ta scucha o mira nos pasobra pafo di nos frontera tambe nos tin cantidad di fanatico di becu cu ta pendiente pa wak ta ki ora of cuantor e programa ta cuminsa. Nos tin ku yama bon dia na nos invitado, nos tin un invitado e mainta ku ta señora Lilian de Geus. Lilian Mauro, bon dia. Ha, bon dia, kon ta bai Ubaldo? Tur kos ta bon? Bon. I tambe bon dia na bo radio skuchasnan. Si, kontento ku ku bo a ta aki na awe mainta pasobra Djasabra hopi bia ta nos tur sa ku tin kos ku hendenan tin ku hasi na nan kas. Anto ya pa bo sali bin akinan tòg bo ta kibra ku loke nan por ta bo ke hasi na kas ei pero no bo ta bin pa e programa. Anto Boris ta ei, Boris Moro. Si. Ta probablemente no problema nan ta trempan tambe anto ta un placer pa ta ei se kabo. Si. Lili, mi ke nos lo bai papia di bo di bo persona, bo pasado di di arte. Bo ta bo ta un artista y ami ta bis'é asina, abo tin bis'é moda korekto so. Tin bia nos aki ta papia sin sin usa e terminologia korekto. Anto. Pa nos por papia di pasado, di cuanto cos abo a haci riba tereno di arte. Pero prome cu esey, abo tabata un persona cu tabata na Anochi cu Luna Yen dos dia pasa. Anto nos tema pa e anochi tabata e historia di Cerro Bentana, loke a pasa na diesnuebe sinkuenta i kuater. Hendenan cu ta corda of esnan cu no a bibe e tempo ei ainda por a lesa e historia di cu loke a pasa, un tragedia grandisimo cu a ocasiona masha masha daño na un famia of na mas cu un famia, na diferente famia, pero na dos famia sigur pasobra dos trahador den entorno A haña nan den un situashon ku welek a dal den e e toren. Anto e tempu e torennan tabata traha ku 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 fuel, pues ta tin e e reserva di fuel ku ta tin den e parti abou di e torno a kohe kandela. Imagina bo ku dos hende den e torno ei ariba, anto e trapi kaminda nan mester yega abou ta na kandela. Pues einan ta ta un kos desishon ta tin kai rápidamente. E dos personanan ei mester a skohe sea keda riba den e torno i pèrdè nan bida eiden òf skohe pa bula for den torno i bai abou sa ku nan por kibra algun kos na nan kurpa. Kisas nan por keda bibu, kisas nan por muri. Dus un di nan a skohe pa esun i otro a skohe pa e otro. Un a skohe ku e ta bula i un a skohe pa keda den torno i esei ta e historia trágiko, tristu i konmovedor ku George a konta na plaka chikitu kon tur e kos a tuma lugá ku un persona a pèrdè su bida ei den den e kandela ei i e otro ku a kai kibra. pia ku kosnan ei ku el a lastra ratunan largu den e mal tempu den awa ku lodo ku kosnan ei te ora ku e por a yudansa. Pues un kos masha tristu. Anto den esei linia abo ta tin un rekuerdo ku bo tambe a trese dilanti riba anochi. Ta kos ku nos por kompartié ku e oyentenan awor aki? Sí, ya mi a bis'é públikamente e kon ta afó. Pero e motibu ku mi ta ta ei tambe anochi ei ta ta pasobra e ta ta Dia Internashonal di Patrimonio Kultural Intangibel, anto e historia ei ta parti di un dokumental ku nos tin riba e wèpsait di e di Patrimonio Kultural Intangibel ku ta esun di desaster natural. Anto den tambe ta konta di loke a sosode na Seru Ventana i nanan. Anto a ta repasá tambe tur e orkannan ku a pasa, Hazel, Joan, aki Janet, tur nan konosé òf hopi hende no sa, pero lo ta interesante pa wak e dokumental, e ta di un ora, anto e ta traspasá, e ta repasá tur e orkannan, kosnan ku a pasa na Boneiru, tambe e kon por ehèmpel piskadónan, kunukeronan ta experiencia cambio di clima y tambe con gobierno e tempo ya tabata reacciona y prepara pa cu e desasternan cu tin, con Boneiru ta. Tin informacion tocante damnan, uso di damnan, construccionnan cu tin. Dus tin hopi hende ta papia. E caso aki esun documental ta di un ora, pero nos tin material di tres ora cu algun dia nos lo bay trata nan, anto compara nan cu con cos ta awor aki. Anto ta interesante, nos tin siña di nos lessen di pasado, no? Dus, pero poco a poco, conforme hendenan ta cla p'e, ora bo a cla p'un cos, e yega se cabo. Awo, Eso e ser ventana, mi experiencia. Si, bo experiencia cu no ta algo facil tambe y e ta e ta por bisa manera un cos cu un misterio. Si. Kico a pasa precies cu abo mes? Kico a pasa? Si. Bon, mi ta core aña precies, pero nos tabata, mi tabata den directiva di Stinapa. E tempo ya, anto Stinapa lo a cumpli, si mi ta era ta binticinco of ta 30 aña. Anto hunto cu George na aki, e tempo e tambe Nolly Oleana, Kerenze Ranu, nos tabata preparando pa un siman largo di actividadnan den parke, na porta di di Parke Washington. Anto nos a organisa masha cos mes, nos a tin e preparacion mes a tuma lugar. Pero mi ta corda e e celebracion tabata hopi grei, hopi hende a bini, e tabata dushi dia, nos a introduci cabrito burger cu anyway tabata tremendo, pero Den tempo prome nos a ta reuni tin bia te anochi, anto banda di shito mi ta e ocho nan e skur kaba, anto mi mester bai bek playa. Anto den e kaso aki ami ta ta den mi auto mi so pa bai bek playa, anto Nolly ku Kerensa ta den e pickup di Sinapa nan lo bin mi tras. Dus ami a kuminsá kore, mi a sali. Anto mi ta blo keda wak patras pa mira ku nan ta bin. So bo sa ora bo bai huntu, no? Pero ta anochi kaba. Ta anochi kaba. Anto tur hende sa kaminda di Rincon na anochi, bo sa bai bek playa. Lo ta bon bon pa bo tin un kompañia tin bia. Pero anyway, den e bògt tin un bògt skèrpi promé bo yega Playa Grandi, so saliendo di parke, den un bògt anto mi a drai wak patras, so mi a bira e bògt anto rei Mi di mi mama ta mira si e lusnan ta bin mi tras. Mi bira wak den mi spil di patras, kada bes mi konta mi komo ku erel. Mi a mira un e ta homber e ta pretu pretu manera karbon. Anto su kabei ta tapa e ta mane awendia nan a trae afronan saka asina aki, wowo hanchu abri. Anto boka habrí, anto kòrá paden. Anto esei mi a mira den e spiel. E ta mi tras, den mi stoel sin di outo patras. Dus mi ta wak, e ta wak mi, anto e ta manera kos spantá ku e no ta komprendé dikon e teinanan ku asin'ei. Pero mi a mir'é kla kla, nunka mas mi ta lubid'é, mi a mir'é kla kla. Anto Mi ta kòrda mi mama semper a bisa mi ora ku kosnan pasa bo, so ami kosnan sa pasa mi anto bo tin zundra. Bo pa papia palabra malo anto e e e e mal alma a sigui òf e spiritu a bai òf loke sea. Anto mi a kuminsá zundra. Pero mi a para also mi por a sigui, mi sigui kore so mi a spanta. So mi sa kiko a hasi. Anto mi mi a e momento ei mi a kuminsá zundra anto mi a para enanan pero el a keda manera un par di sekondo so mi ta mira e kla mi bolbe wak e tei sigui zundra anto el a El a bai, mi kere, mi kere, pasobra bo memoria tambe bo no ta keda kòrda kon nan masha presis, dus el a bai. Anto e lusnan a bini, dus no nan a yega, anto mi a nan mira e outo para, anto mi a baha bai seka nan. Anto ta puntra kiko a pasa, mi di tal tal kos a pasa, anto rei Nolly disidí ku e ta kore ku mi den outo bai playa, anto kriansa sigui nos tras den e pikòp e dia ei. Anto Mi sa, mi ta kòrda ku ta e dia siguiente òf un par di despues mi ta konta George di e e akontesimentu. So den mi, no, esei mi a konta despues. Anto e mes ora a bisa ta aparensia di e meneer ku a keda kimá den e toro, toren. Anto den e kaso aki ta Ricardo. El a konta e dia na e dia anochi. Di kon e si e kere kon nan a haña entonces ei winda ta sa anteayer mi a skucha kon nan a haña su kurpa tambe karbonisa anto ku e e dokter no a mira el anto a keda hopi afekta dor di lokual ku el a haña dus mi ta ta ni sa e parti mi ta sa nan a haña e kurpa ni nada kon ei. Dus ta ta interesante e e pa pa mi a tende esei pasobra e ta e ta konektá tambe ku e kos. Enton esei dus e ora ei si George a konta mi esei enton el a bisa mi lo ta e persona. So George tambe ta un hende ku di naturalesa e no ta spanta ni bira lomba pa tipo di kosnan asina aki, enton ta bisa bo tal tal kos. Despues di tempu mi ta kòrda so mi mi ta mi e tempu mi ta kasá mi mi ex kasá mi yu tur hende enton mi ta konta nan de kos mi a asta pint'é mi tin un pintura ku mi pinta anto mi a kuminsá yam'é Smokey dus pa mi e lokual mi mira ta Smokey dus tur hende mi bisa na na kas nan sa ku mi bisa Smokey nan sa ta di ken mi ta papia esei ta e storia largu di e. Ma e e e e Di como si ora apariencia bo ei. conta mas hende kico nan ta bisao, nan ta bisao Lily dus anda soña pa pega. No, mi no conta masha hende di esaki, e ta par di hende ta sa e dje, anto e e dia ei anochi of ante ei anochi anto mi a haña corashi mi di ta un cos hopi interesante pa conta pasobra ora di luna yen tambe bo sa tin e E konotashon tambe den a seka ku bo sa storianan di spiritu, kosnan hende a pasa den. Bo sa na na luna yen bo a konta tur sort di kos, eksperensianan. Anto mi ta kera mi kere lo mi ta tin gana ta un un oportunidat hopi spesial. Pa mi a konta e storia ei pasobra bo mester mete hopi ten sin bai luna yen anto tabata na boka di e kaminda ku e kos a tuma lugá ku George tambe dus ta hopi kos ta ta e dia di patrimonio kultural intangibel un di e kosnan di e parti ei tambe ta Un di e áreanan ku unesco ta rekonosé pa ku patrimonio kultural inagibel ta tipo di kosnan asina aki tambe. Kosnan ku ta pasa spiritualmente, relashoná ku universo, ku tipikonan asina ku tambe nan ta rekonosé komo bo patrimonio kultural intangibel. Ya. Ta un eksperensia grandi e ta. Anto el a keda den bo mente te awe? Sí, anto mi konta mi por a sak'el pasobra hopi biaha bo ta pasa den un tipo di trauma pero bo no sa kiko e ta. Anto naturalmente bo dura den bo mes, bo a stur eseinan, pero den e kaso ki ta algo ku mi a reakshoná mesora anto tin testigu tambe. Dus nan sa kiko pasa te ta tin un akshon a tuma lugá. Dus den e hecho ku Nolly a bini ora e kore ku mi bai bai playa. Dus ta tin akshon riba dje. Dus no ta koko a pasa anto bo sa ta mi me den mi me no e nesa asina ya. No e ta e ta interesante. Dus anto e anochi ami a skuch'é pa di promé bia i e grupo grandi di di bishitante di anochi ku luna yen tambe a a skucha anto ya nos kada un ta keda Kuné e idea ta kiko lo a pasa? Sí, ami ta pensa nan ta papia, nan ta bisa hopi bia ku ora ku tin un impakto hopi fuerte un kaminda, algu a pasa e ta keda na e sitio ei, un kos ta keda imprentá na e lugá. Anto kere ta kere lo ta esei, ya. Pero despues di di na kas bo a keda bo a keda normal, bo a keda drumi bon, bo no sinti nada? Sí, mi no ta kòrda, ta basta tempu pasá. Pero no, mi no ta kòrda pasobra manera atrobe mi tin eksperensianan, mi kende mi ta eksperensiá kos, anto esaki ta dis tabata uno hopi bia ta kosnan chistoso, mi mes a hari ora un kos pasa òf mi a mira un kos anto mi a puntra un hende anto mi sa ah ta tanto ora mi a haña konfirmashon, mi por konta dos tres kos mas pero dus. E echo ku esaki ta ta un tiki mas impaktante dor ku e forma ku el a aparesé. Pero mesora tambe mi no a sinti ku ta algu negativo ni menasa, solamente un kos ku mi ta kere ku ami por yuda kuné. Bo comprende? Dus e hende den un stress un kos of e kos ta den un situacion ku e sa tampoco kiko den o kon asina e e idea e pensamiento se camida ta. Dus el a spanta mi pero na e mes momento mi a pensa tambe ku tampoco mi por yuda tampoco. Anto ora bo a keda asina ei. Pero no ku mi ta tin miedo of despues a. So ta algo specificamente nobo pa mi den sentido. Pero prome bia cu mi haci experiencia asina. Ke ke men ta foi chikito bo ta bo ta bo ta experiencia sorto di di evento asina cu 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 ta cosnan por ta un tiki spantoso of ta bo ta hende grandi? No, no spantoso, mi a experiencia masha hopi cos mes, pero mi kere ta mi so tampoco, hopi hende ta Experiencianan, pero frou riba mucha so bo ta, nan ta bisa bo ta, bo ta abri, no? Anto, pero mi ta kere cu ta ta, mi no a experiencia nada negativo, al contrario, hopi, algun cos positivo cu mi a experiencia. Dia mi ta chikito mi ta experiencia cu mi por a levita. Bai otro caminda. Si, bai cu mi culpa bai otro caminda. Esey te na grandi ta tin un bia mi ta haya massage, enton mi a expresa esey. Anto e señora a bisa ta tin hopi trabou pa trece mi bek. E ta keda bati mi hey bin. Tambe un cos hopi positivo cu a pasa mi ta ta na tempo mi ta traha na Corsou. Anto mi a cuminsa traha na 2001 anto. E director cu ta tin prome cu mi ta tin un station wagen. Anto mi ta bay trabao awa cay anto mi net mi baha brug. Tur hende sa na Corsou ora bo baha brug tin e bocht skerp asina aki ora bo baha pa bo bay otro banda. Entonces bo baha fe brug anto bo bira rechts tin e bocht sèp bo pasa boy viaduct. Awel bon ora ey ami a bira pa denter den e hanchi chikit e bocht chikit ey pasobra mi tin bay cosa Punda. Anto e awasero kai. Net ora mi a baha e bocht mi auto kuminsá slip, so un station wagen. Anto n'e mesun momento ei bo sa bo ke pasa mene kos ora bo pasa speed of algo asina, mi a bai den un estado di masha slow motion. Tur kos a bira masha, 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 masha poko poko mes. Anto den e estado ei di poko poko, mi ta ta sinti kla kon mi ta bira e outo asina aki, mi ta bira e asina aki, dus den e bògt. Mi a bira, mi a hasi asina aki, asina aki, mi a bira den e bògt, mi a sali for e bògt, anto, aha, den mei mei di e koi mi a pensa, Dios lo laga nada pasa mi, ah no, sorry, mi di, ah, danki ku mi no ta bai muri. Si mi tin mag pidi un kos mas, skapa e outo, pasobra ta mi outo. Esei mi kòrda kla kla. Anyway, e mi a pasa den e kos, anto mi a para nèt nèt na e viaduct. Anto mi a asina pega ku e viaduct, mi por ni habri e porta di kaminda mi a sinta. Anto mi a kòrda mi a, dus ora e outo a para, ora mi a manera ku e tur kos a bin bèk normal, anto mi ta, mi di, ke pasa? Anto mi a. pasa over di e stul, habri porta, anto para einan banda di auto. Anto e ora mi ta para den auto pa mi wak ta kiko pasa, una mita, anto un auto a bini anto sigui bai. Mi di, oh, oh, eh, mi a scapa. Mi drenta auto bek, sali. Ora cu mi a sali e boven e viaduct, mi ta mira, so, mi ta ta corda, mi prome pensamiento ta riba mi mama, so mi mama ta ta siña hende core auto. Anto el a siña mi core auto tambe, fe yong mi ta por core auto. Anto mi a mira un regenboog net riba, ora bo sali fe bou di viaduct pa bo sigui bai. Dus esei ta un experiencia tambe hopi pero hopi positivo. Entonces si tin un par di como den e hunda kier. Si, no e ta e ta e ta interesante. Awor Lilian nos a menciona e palabra patrimonio intangibel. Patrimonio cultural intangibel, si. Cultural intangibel. Ta bon pa bo pa bo splica pa nos comprende ami y e oyente. Comprende ta over di kico nos ta papiando e ora ei. Sí, patrimonio cultural intangibel ta tur locual nos a haci. Cada hende ta eherce. E ta cosnan cu bo por mishi cune, obranan, bo creatividad, locual bo ta celebra, locual ta duna balor na cos. Custumbernan, forma di interacta cu otro, e parti social, pero tambe locual cu nos a a hereda, locual ta bin ta traspasa pa nos tambe, cu a keda, formanan di haci algo, por ehempel conocemento, conocemento di con den nos caso un di e cosnan ta Con tapa e dak di cai cai bara, casi bara. Ta un forma special, un manera special usa sa pa haciel, en dat tur hende tin e conocimento ey. Asina y tin mas cos. Anto na sa cu hopi hende ta sa cu por ehempel a nos conoce Willemstad na Corsou como nan ta yama e Werelderfgoedstad, e ta un ciudad di di balor pa mundo. Anto asina ei den UNESCO tin konvenshonnan. Esei ta ta e konvenshon di patrimonio kultural. Entonces e patrimonio kultural bo tin tangibel i intangibel. Tangibel esun bo por mishi kuné, materieel. Anto esei ta ta un konvenshon di aña diesnuebe setenta. Anto e konvenshon ei tin forma di kos kon nan ta Rekonosé kon nan ta denominá nan, asina ei tin kategorianan, anto tin den e kaso ki no solamente tin dus di erfgoed tin monumentonan pero tin tambe agrupashon di monumentonan, dus ora nan a bai ora na e sistema di kas. Un idea ta ku Rincon por haña wereld erfgoedstatus pasobra di e kantidat di kasnan típiko di Boneiru ku tin na Rincon. Un hende di UNESCO a bisa mi esei. Esei tin e pone einanan. Pero e parti intangibel, pasobra bo por tin un kas monumental masha bonita, pero kita dun'é su balor. Su balor ta e hendenan ku biba den kiko nan hasi den setra. Anto esei tambe ta ta parti grandi di kiko nan a rekonosé na Kòrsou kon nan a duna e denominashon ei pasobra ta ta e historianan. Anto hendenan tambe rònt mundu a kuminsá bisa ey nos mester traha un mester bin ku un forma pa rekonosé esei. Anto asina e ora e paisnan na aña 2003 a ratifiká e Konvenshon di Patrimonio Kultural Intangibel. So esun intangibel ta eksistí fe 1970. Dus nan mester a bringa hopi pa mustra ku ta hende ta hasi kos, ta hende ta duna balor na kos, ta hende a traha e monumentonan ei. Anto ta tur hende por drecha nan, bo sa, ta un konosementu spesífiko. Anto nos tin sinku kategoria, tin kòrda nan na partinan den áreanan. Anto esun páginanan ku a interesá e riba e wèpsait. Anto bo tin e di tradishonnan, bo tin tradishonnan manera akinana nos tin e manera nos ta toka barí. Manera nos ta selebrá Simadan, San Juan, San Pedro, asina. Entonces eseinan nan ta yama nan fiestanan, bo tin ritualnan tambe. Kosnan ku por ehèmpel un un piskadó ora ke bai laman e pone su sapat un tal forma pa ora e yega pasobra esaki ti solidifiká pa e yega bèk pa e drenta sinta. Asina tin kustumbernan kon nos a bisa bon dia na Boneiru nos a bisa te oro paso nos chikitu mi a topa bo bèk dus mi ta bisa bo ayo esei esei a bin tambe di e komunidatnan chikitu pero asina tin kustumbernan batisamentu pòpchi. Kiko mas hopi kos tin. Awor nos a na aña 2014, 13 despensa, dus dies aña despues ku a ratifiká e Konvenshon di Patrimonio Kultural Intangibel dor di UNESCO, Hulanda a bisa nan ta rekonosé, nan ta ratifik'é. Anto ora bo ratifik'é, bo tin di implement'é. Pasobra denter un Bijbel tin di kosnan kon bo ta bai, pasobra e ta e ta basá riba e hende i e komunidatnan, dus kaminda e kos ta tuma lugá, ya. Anto ku e hendenan di e lugá ei kaminda nan ta praktik'é. Dus si bo tin por ehèmpel komunidat na Hulanda di Boneiru ku ta hasi barí, e na Hulanda nan por rekonosé esei komo e patrimonio kultural intangibel di e grupo ei. Pero ta na Boneiru ta hasi barí e kuna, e ei el a kuminsá. Meskos bo tin tambú tambe asin'ei ta di Kòrsou, pero bo tin hendenan di Kòrsou ta biba na Hulanda, pero e e práktika di tokamentu di tambú nan ta hasié na Aruba tambe. Ta tin un tiki na Sint Maarten tambe, asin'ei. Dus tin kustumbernan i kosnan ku bo ta kompartí ku otronan, otro komunidatnan. Anto UNESCO konosé un lista, nan ta yama e lista representativo, kaminda ku komo pais bo bisa e kos aki ta asina importante i di asina balor, nos ke pa mundu rekonosé. Esei ta un lista representativo ora e ta bai internashonal. Anto Hulanda tin varios kos riba su riba nan lista pero ku nan a ultimo ei nan a presenta e karnaval di Rotterdam, e zomerkarnaval a bai riba lista aña pasá. Anto nan tin tambe klompennan pero e mesun kos nan por nan por pone tambú tambe. Pero zomerkarnaval di Hulanda? Di Hulanda, di Hulanda. E ta di Hulanda. Hulanda pone pa Hulanda, pero te comunidadnan di e Corsou, di Antillas aki ta a cuminsa cu e carnaval enanan to. Pero Hulanda ta conoce carnaval tambe, ta Limburg lugarnan enan ta celebra carnaval. Bo tin Limburgse cabrito na akinan na Corsou hopi aya tambe. Mas hopi bia e paisnan of lugarnan mas zuid ta mas tin e clima ta un rol ta mas cayente nan ta mas liber asina. Pero pa bin bek ora riba e e lista henter e meta tambe ta pa bo salvaguardia. Anto UNESCO ta yama e cosnan aki elemento so nan ta nan ta bisa elemento pa asina no interferí ku e forma ku e kos ta. Pasobra hopi biaha bo ke bo moe deskribí un kos, bo kambia su kos, depende kua idioma bo a papia. Anto bo por tradusié den tur idioma pa hende komprendé ta kiko e ta. Anto meskos nos papiamentu, forma nos a bisa un kos, si mi bai tradusié na hulandes, e ta e tin e ko. Dus i pa ora ku bo komprendé ta ta algu di nos, e ta e idioma ta. Ta bisa ta e vehículo cu ta carga e co. Sí, sí. Cu bo pone e frase en ta cuadra. Sí, entonces mi bisa bati cu lodo, nan sa ta kico mi papia cu ne. Mi bisa ok, smetteren met Modder. Met modder, en ta klop. Nan nan tin nada de co. Sí, sí. Dus e mester keda asina. Anto ta p'esei nan ta yama nan, UNESCO a ta bisa nan ta papia di elemento. Anto elementonan ei nan ta. Categorisá nan den sinku área, nan ta yama nan domeins. Anto, dus asina ei tambe esunnan di Boneiru ta repartí riba nos lista di inventario ku ta riba e website. Anto e ta un lista naturalmente bibu ku mas kos, kada bes nos por pone mas kos aserka. Dus mi sa ku mi a kontest'é. Sí, e meta ta pa salvaguardiá, esei mi bisa, pero bo tin naturalmente bo tin elementonan ku No ta wòrdu hasí mas òf un hende so ta hasi ainda. Anto si nos tur bisa e kos ta hopi importante, nos no ke pa e bai pèrdí, anto bo ta salvaguardi'é. E ta den peliger. Anto esei tambe ta tin un lista di eseinan. Ora bo bai riba e website di UNESCO internashonal bo ta haña e listanan ei. Un kos pret por ehèmpel ta, kòrda ta aña pasá o dos aña pasá den un di e reunionnan internashonal anto Paris, Fransia, Fransia bisa bo sa kiko e baguette ta masha importante pa nos, ta nos baguette, nos no ke pa nuende otro bin broma ku bisa ku baguette ta di nan. Anto asina ora bo pone riba e lista internashonal nan a presentá henter un un kaso p'esei, anto el a wòrdu aseptá tambe. Pasobra e mal ku bo ke bisa ku bo ke bai pone algu riba e lista internashonal ta henter un proseso tin. Meskos tambe esun ariba nos lista na Boneiru ta un proseso ta tin. Nos a dokumentá, segun mi bo mes a ta partisip'é. De boluntarionan di tempo nos a traha ku e boluntarionan ku fui Cuba pa dokumentá kosnan anto pa hink'é den un sierto forma pa asina e wòrdu rekonosé. Anto eseinan ta riba e lista. So nos a sinta pensa, ah, esaki di Boneiru, oke, ban pon. No. Bo por pensa esei, pero ora bo mester dokument'é den un tal forma pa e ta riba bo lista. Anto solamente ora ku e ta pasa e proseso einanan Ke riba e inventario di bo isla, of den caso nos isla, anto ora ei e por bini remarke pa e por bai sigui e caminda bai ora ei pa via Hulanda, so Hulanda ta nos ta nan ta yama na ingles e state party di dus nos reino, reino hulandes ta miembro di UNESCO. Anto rei semper nan ta bendiciona e locual cu a bay cu bo ke presenta. Awor aki nos ta tratando pa of e trabounan a cuminsa pa papia tocante tambu cu bari pa esai nan bay riba lista. So tambu cu bari e mara na otro no. Anto tambe ta asina ami a cuminsa bisa cu nos a comparti cosnan, vooral nos herencia africano. Unda nos lo tin nan hopi cos nos ta bo bay otro islanan den Caribe bo ta mira nan of te na Africa mes. Wende poco dia mi ta acerca Bubui den programa anto nan ta papia di matrimonial, nan ta papia di e instrumento mi a lubida su nomber aki. Marimba, ku bo ta mira na otro lugarnan tambe. Anto ami a konta tambe ku mi a bai Belize den un konferensia, di repente mi a mira maskarada bien den mes koko aki na nan. Anto lokual ku UNESCO tambe konosé ta ku vários pais huntu ku rekonosé nan tin e elementonan en komun òf vershonnan di dje ku e base ta ei, e vários kosnan ku ta hasi nan ta uni nan. Huntu bo bisa, huntu nos ta pone esaki riba lista internashonal. Por ehèmpel, e konosementu di e palabra papiamentu nos no tin e para kinan segun mi, falken, nos tin si un valk, ta valk na hulandes, un tipi warawara, un tipi bestia asina e ta. Den direkshon ei ta. Si, den direkshon ei. Anyway, hopi pais tin un un cierto practica cu e para eynan na na den Europa. Anto e hunto, Hulanda tambe ta parti di dje, Hulanda, Francia, segun mi, anto mas caminda, hunto nan a presenta e elemento ey, e custumber ey, e forma di handle cu e para, osea nan a bistié e e capa, e helm, kiko nan ey. Hunto ora nan a bisa nos ke pa e falconerij ta riba lista internacional pasobra e practica e ta asina importante. Entonces asina riba e lista internacional tin mas hopi costumbernan cu cosnan cu nan ta haci na tur pais. Tin pais tin mas hopi mes riba lista so ta algo cu nan e ta un forma pa bo por mustra bo ta orguyoso di bo cultura. Entonces tambe ta un di e motibonan dicon ami ta Sigui boga i sigui traha pa ku nos patrimonio kultural, pero den e sistema aki ta pa dokument'el e bon, pon'é den un sierto manera ku e ta haña e rekonosementu internashonal. Mi soño ta un dia pa Simadan ta riba e lista ei. Pasobra Simadan mi ta haña ta un ehèmpel úniko di Boneiru. E ta mará na hopi kos. E ta mará na kambio di klima. Dus e ta mará na kunukeronan. So bo mester kosechá. E ta mará na e forma ku nos ta hasié, nos ta yuda otro den kunuku. Abo ta bin yuda mi kosechá akinan, bo yuda mi drecha tera. Nos mester haña awaseru pa nos por kosechá. Durante di e kosecha tin yen kos ta bai rondó e dje. Tambe nos ta kome huntu, nos ta selebrá huntu, simadan. Pero den nos Tambe na Boneiru tin cosa cu ta bay prome cu esey, e ta mara nos na nos clima. Na durante San Juan, San Pedro, e costumber ta cu bo a bula candela. Dicon? Varios motibo, pero un di nan ta pa pidi Dios pa baha e biente, pa awacero, pa bo por drecha tereno, pa bo por despues bo planta. Dus tin e ciclo Tambe ta hunga un ròl, no, di kon bo ta. Anto tin, por ehèmpel, nan sa konta mi den un di dokumental bo a tende ora ku tin hos, anto ku e hos e kue awa salu di laman, anto plam'é riba e e maishinan. Ayo. Daña tur kosecha. Daña tur kosecha kima. Sí, sí. Asina tin e kos ku di nos, ku e kustumber hende kon nan a traha ku e kosnan ku nos tin akinanan. E ta bisai interesante ta e dokumental di di desastre natural tambe pasobra e henter e kos di traha dam wara awa, damnan, E uso di damnan, pero awoki kon esei tambe a bo ta mira si bo kibra e forma ei, pasobra antes ei nan ta wak mas djaserka unda bo ta, kon bo ta i ki bo hasi ku lokual bo tin. Awoki ta hisa pone Dal bai. Dal bai, traha kas no den biento, pone kiko, te sera kora, ñe kos, pero bo ta haña ora ei e efekto ta bin pa bo. Ora ku un kos pasa, so bo no hasi ku e konosementu di e sitio kaminda ku bo ta. Sí, sí. Awor Lili, nos a menshoná, bo a menshoná e Francia ku su baguette, baguette ta un pan, anto Francia ta, ok, baguette ta di mi, pero awor pan franses di Kòrsou ei ta di unda e kos ei? Bon, e franses mes den dje tambe no. E nòmber pan franses mester a bini un kaminda. Pasobra e tin e casca tiki duro. Sí. Anto e pan francés di bo no hay mas, no? No, esun ke punta así. Sí, mi tata cumpr'é den Breedestraat na na Kòrsou, Rodeweg. Ta tin e e e panaderia ta bende nana dushi. Aki nana na Seruva antes tambe bo ta por haña asina. Mi sa cu ta asina mas, pero masha dificil. Difícil pa bo haña e Pan frances e pan frances me, ke barika hancho asina ke ke puntanan asina. Masha dushi pan. Pues ya awo tur e kosnan ta kosnan ku ta tai pero una bes ku nan bai esun ku ta tin e e e recet e manera pa produci e kos ei si e no a laga e atras ta yo. Manera nos tin tambe e hendenan ku nos ta kore nan ku ta traha dede ku mankaron Ku kosnan ku kuki di pinda ku hende a bai anto awor ki bo ta tende hopi di e kosnan bo ta trata yam'é e nombre pero. Pero hende ko, hende ta smak ko, si i tin hende por hasi ainda so nan a hereda e kos so entre otro tambe e kuminda e forma sorry e forma di kushiná i e kos ku bo kushiná tambe ta nos patrimonio kultural nos e ta riba lista ainda pasobra nos tin di dokumentá nan den un sierto forma. Pero nos tin e nombernan asi, mira kadushi, bo sa, shirishiri, di kosnan konosí djakenanan, ku e forma ku nan ta hasiel, ma e kos dushinan ku nan ta traha tambe. Tambe. Pero tin kosnan ku, por ehèmpel, manera un pan seiku, bo sa, tipo di kosnan asina ku bo tin na Kòrsou tambe, bo tin, bo sa, anto bo ta bisa huntu bo ta kisas bai wak kon ta hasiel, kon nan ta hasi einanan, kon ta hasi einanan. Mi ta kòrda mi mama tata konta mi di yambo. Yambo aki nana normalmente ta ta bo pone e pisca ei esun largo asini keme picudito. Picudito bo pone den anto eigenlijk esei so no masha ko mas. Anto na Kòrsou ta tin yambo di hende riku. Yambo di hende riku tin mas kos den dje. Bo bo tin a pone shrimp, tin pone. Masha piko rabo. Si, rabo. Mi kere rabo tambe ta den yambo akinanan. Pasobra dainan bo ta haña e barina no, so e kosnan salga ta ta den e barinan. Asina nan ta bin, bo ta kòrda ku ei? Si, si, e barina. Mi ta kòrda mi ta bai na Salè. Si. Ta bai kumpra kosnan, bo ta kòrda? Ta tin na Sabana tambe e wela di Nery naki, ku ta ta tin su lugá chikitu na kaminda ei. Juist. Tambe ta ta bende kos, einan mi ta kumpra bakoba. Si, ta ta Manina no? Manina. Si, Manina, si. Kon mi por lubida. Mama di Dui Diaz. Si. So mi ta kana di Sabana ei bai einan, so sa biba na Sabana mi a lanta, anto mi ta bai einan bai kumpra kos, anto tin un tienda einan tambe. Anto esei tienda mas grandi a bin despues. Anto nan ta tin hariñanan den sako, anto bo na anyway. Despensa Lilian. Oyente, Mauro, bon dia. Bo ta den aire. Bon dia, feliz djasabro, feliz na bo buso invitado ai. Aha, danki. Awor mi a tende Lilian ta bisa kuente ku nos simadan tin ku haña un lugá tambe den e buki ku e ta bisa ei. Nos músika, so mi sa nos músika krioyo e tin un impakto riba un impakto riba naturalesa. Pasobra ki ora ku e músika ei wòrdu toká e ta trese awaseru. Mi sa ku Bubuko Lili por a kapta esei. Ki ora ku e músika ei wòrdu toká e ta e ta yama awaseru. Pasa bon dia. Danki. Aba aba bo yega eksperensia esei? No, promé bia mi a tende esei ku nan a bisa. Naturalmente mi kere Boy Antoine aki lo tin mas informashon di e parti, tin mas eksperensia skucha papia ku hendenan. Mi no tende esei pero lo ta straña mi pasobra tur kos a mará na manera mi ta bisa bo mará na kiko a pasa den nos klima tambe. Anto semper simadan ta ora ku kosecha tuma lugá pero mi tin kosnan ku hende nan a ripará ku lokual si mi por bisa ta esaki Nos kustumbernan i nos formanan mará ku naturalesa ta tuma lugá den un sierto forma, un sierto temporada. Anto, mi ta kere nos por un tiki terko di pidi pa e kosnan keda si tuma lugá den e temporada ku nan mester tuma lugá. Anto, si bo bai bruanan, tur kostumadan den temporada di barí, por ehèmpel, E konta klòp. Bo e bai kontra di bo, si si bo ta djakinan anto bo di puro sepa bo tinie òf di kustumbernan bo sa e kohe ta huntu fe chikí balante e kohe den bo sanger. Anto si ami ora mi tende un simadan na fin aña mi bisa mm depende di okashon bo bo sa si bo a tok'é na un fiesta foral por ehèmpel na fin di e fiesta pa tur hende bin huntu brasa e e e di ei si pero dis pa tok'é den fin aña mi haña un tiki straño pasobra no ta su temporada ainda e temporada. Pero esei ta un aspecto, locual cu e manera cu e bisa tambe por ta un un aspecto cu e ta experiencia cada be, si. Loke mi loke mi sa ta cu George cu tur aki mes tin un cancion di Secura alun banda pa yobida pasa. Pasa, juist, juist, ta parti di esei, si. Mi a comprende cu te mes a yega bisa cu cada cu ne los e cancion ki tempo ta cera awa ta cay. Sí, pero no ta nada straño, bo acorda como indiannan na Merca tambe ta kinan ta haci, nan ta ta uh pa pidi pa awacero cay, dus ta cosnan cu ta den den hende no, pa haci, so bo ta bo ta kere bo por bo ta kere cu bo por influencia naturalesa, pero e ta bin tambe di con un cos a bin ta pasa cada be, ta pesey cambio di clima ta un rol asina grandi. Ku e ta e ta kambia hopi kos den bo. Anto p'esei bo ta bon pa usa e sabiduria ku bo tin pa asina nan ta bisa bo por adaptá bo mes na e kambionan ku tin. Pasobra ta tin tempu ku por ehèmpel mei awa ser kai masha hopi mes. Nos sa ku por ehèmpel òktober ta luna di tin asta kantika tokante di esei. Bo sa nan ta kanta, nan ta ekspresá kosnan ku nan ta eksperensiá den e temporada ku e kos ta bai pasa. Pero esei ta bini dor di a opservá, ta biba ku naturalesa i ta konsiente di kaminda ku bo ta. Ya, nos por hasi kaminda ku bo ta pensa ke ta mesun kos di kaminda ku bo bini. Por ehèmpel, akinan no ta Hulanda. Anto asina tin en prinsipio di sierto kosnan ku ta bon pa mi bisa tene kuenta kuné pero paga tino. Paga tino so e influensia por ta un tiki negativo. Ami ta kòrda mi a bai skol antes ku bo no mester air condition pero Cambio di clima a cuminsa bira mas calor, pero tambe tin wak con a traha e scolnan. Si a traha e scol bon. Bo sa? E ventilashon ta E bon. ventilashon ta bon òf algu asina. E ta e ta dependé no, pero mi ta kere mester ta mas konsiente. Den e dokumental di desastre natural nos a entrevistá tambe defuntu Norman Everts ku tabata inspekshoná kasnan, e ta hasi taksasi, tipo di kosnan asina. E ta tin bon konosementu i a mira tambe kon e desaroyo di Tramen di casa cuminsa tuma lugar na Boneiru. Anto e tata conta di esey. Dus riba e documental bo ta tendel e papia cu e ta bisa cu no pidi nos casnan no ta traha pa sostene e casnan moderno. Ta sostene un categoria un y dos y no tin un Un mi sa ku e ta awor aki ku un mandat ku bo por wak ku bo bisa si bo trae kas bo di tene kuenta ku tal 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 kos. Ku tempu sierto leinan djafó ta ta influenshá si, por ehèmpel e uso di asbèst ku tipo di kosnan asina. Antes t'esei ta e materialnan ku ta ta bini. Bo ta ta haña tambe palonan ku no ta ta mi tata ta bisa tratá. Dus bo ta haña palo ku despues tempu no, anto des en ta dura. Ami mes tin di paga tin na mi kas ku esei. Pero ta kosnan ku bo tin tene kuenta kuné ora ku bo ta na un lugar. Mi ta bisa nos mester pa fásil hasi algu ku ta determiná tòg aki ratu. E dokumental tambe nan ta papia di e fluho di awa, e roi ku damnan ku tin, anto kon hopi bia bo ta haña hospital ta bai bo e awa, pasobra e ta e awa di e dam a sigui, dam a pasa kibra, pasa pasa pasa, awa ta drenta patras sali dilanti. Su direkshon e ta. Si, anto ora ku e e e sistema kloaka tampoko no ta, si e pega bo ta haña ku E nan ta awor ki un chipi chipi awa, bo ta mira efecto mas ta malia cu cu antes na modo di papia. Dus un cos a pasa un caminda cu ta pone cu e. Saca tur cos den evenwicht, den balansa anto. Si, pasobra bo mester tene atrobe bo mester tene cuenta di caminda cu bo ta. Si. Ja. Si, si kosnan ku antes pasado nos a usa nan a traha pasobra nan ta sa ku awa ni mas kon bo hasi bon pa stòp e. Si aki ta mas alto, aki ta mas abou, awa ku ne kai ta aki e ta bin. Si. Pasobra e ta keda ei nan e ta sigui bira awo. Si bo yega traha un kos den su kaminda akinan e ta pasa pasa si ta kas bo traha e ta yena bo kas. Si. Awor Lidia un un otro kos importante ta. Manera e anochi ku luna yen ku hopi bia mi ta mi ta skirbi o trese algu dilanti tokante di e luna yen. Un kos ku mi ta kòrda ku nos grandinan sa papia ta ku e asuntu di kòrtamento di maishi ku mester wak posishon di luna, pero ultimamente tur hende ta bisa mi ta kohe loke kos ei ta. Na Miami nan ta bisa ku nan kòrta bo ta kòrta ki ora ku ta. Pero aki nan no sa bati ku ya mester wak ta ki dia por hasi e kos ei. Si tin hopi kos pero e ku esei mi men di wak por ehempel yerba yerba den sentido yerba mane yerba hole ku tipikonan asina bo ke traha un te di yerba hole bo ta kue e blachinan ei. Atardi, anochi, bo kue nan den dia ku sol. Dus asina tin ye de tipo di konosementunan ei ku ami ta haña bo tin respetá nan. Si bo por tira nan un banda, ta kosnan moderno, ta kue hende bieu, kiko kiko kiko, pero so ya kaba hopi kos ta fo'i un tiki, no mi ta bisa skef, skeef, pero nos a laga bai. Anto, ya, ku tempu lo wak. Sí. Ta kosnan ku nos a yega i papia na vários okashon den anochi ku luna yen. Sí. Pasobra ta tin hende ku ta gusta e tereno e manera Jefrouw Sí, Joy, juist. Mamita Fox, Kon por laga. Roosje Tielman. Sí. Òf Roosje Vink. Tur hende ei ta hende ku semper nan ta bin papia di yerba i nos kustumbernan. Sí, sí. Nos tin un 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 oyente, oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia. Ta e mes rumbia mas atrobe. Ta mes kos ora por ehempel bo te kòrta staka pa sera kunuku. Bo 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 kòrt'e ora ora ku no tin luna. Bo mester kòrt'e ku luna. Pasobra si bo kòrt'e sin luna despues dia e kon e palu ta e ta e ta e ta putri. Juist, juist. E ta putri. Bon bon. Sí, sí, ta berdad, pasobra mi acorda George tambe ta conta ora cu bo pa cose trankera, no? E ki ora bo a corta e e e yato ei, ta kalke ora, pasobra e mester tin un cierto cosa pa e por wanta ora bo pone, te ora cu, pasobra nan nan a wanta awa si, pero tin un cierto ora si bo no haci asina e muri, e corain ta keda bon. Ta te na cierto altura, dus ta conocemento, e conocemento esei ta e parti intangibel cu bo ta, esei ta un bon ehempel pa bisa kico ta intangibel, e nan cu nos conversacion a cuminsa, pero e e tipo di cosnan ei, anto esei bai perdi, anto bo ta bai haci algo anto e con ta resulta, anto ora ei bo sa e bai bo bisa ah nos ta haci'e mas, ya. Mi tata ta tin un un cos ke ta haci ora di piscamento. Mester wak luna, paso e ta bisa pisca na boca ta moli. Si bo bai pisca tal dia segun luna ta, na boca ta moli, anto bo ta koe pisca. Bo ta koe pisca. Boca ta kibra. Awor, tin tin hopi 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 pida pida custumber cu Ya, bo por los fe nan den bo modernismo, bisa wel e kos nei hende nei ta papia e kos nan ta hasi esei pero awor ki nos ta hasi e otro, pero tog na kaminda tin bia bo ta bin kai ariba ku nan ta tin rason pasobra tin un hende ta esun di e staka mes ku manera ki ta konta ku bo kòrta den mal tempu. E ta daña y nos ta experiencia esey tambe. Tambe ma cu yega corta palo bo laga nace despues bo ta biña e palo ta hariña bo ta saca yen hariña esne ki bo dal man cu ese dal esne cosa saca hariña. Awor ta tin poco ma bay cumpra no ami a cumpra un hende a cumpra un di e cosnan cu nan ta bin cune for djafo di Haiti. Man pretu ku kara pretu ku kos pretu ku nan ta traha bunita asina ki bende. Ta haitiano nan mi keda traha manera e imagennan ku di palu. Aha, si. Yo a kumpra un kon manera un banki. E di ki ora ke ta sinta ku bo ta grawatá. Despues tempu el a mira ku e kos ei ta garna. Ah, nan ta ah bai seka dje e palu, tipo palu a atraé. Awor pasobra e e ta e verf pretu ota kon nan ta hasi nan ta spuite, pero e e motibu ku e kos ei ta kuminsá garna asina ta pasobra ku e aparentemente na nos modo di mira e ta Cuadra den un forma cu nos a custuma bisa wel corte den tal temporada. Sí, of e clima tambe, e tipo palo kinanan ta otro. Sí. Y tambe ta un tipo palo kisas cu come gusta. Exactamente. Dus ta, esey tambe anto bo bo pone. Anto e cosnan ey, wak, hopi hende ta kere esey tambe, no? Kisas e hendenan ey di Haiti nan masha sabí. Nan corta net e palonan cu nan sa cu come a bay sega anto bende gana cen anto e co bay otro caminda paso seca nan e come pero come tambe ta un cos cu ta ta pa limpia naturalesa no ta un cos natural un palo muli nan mes ta caba cune pero ta interesante ta kisas cu nan ta bendele Pa pa turista gana cent, nan sa cu ora ki yega se cabo en ta dura masha. Sí. Un un tambe mi a yega un persona na Aruba cu ta traha cosnan di palo, nan a yega pidi mi pida palo special djakinan di Brasilia. Cu mi a corta pida pa mi a zorg pa e cos ei bay Aruba. Pero un hende grandi ku a mira el a puntra mi, Ta unda mi ta bai? Mi a bis'é, Mi a kont'é ki mi ta hasi. El di, Sí, pero bo a kòrt'é den mal tempu. Asina e El ta a mira bisa e mi. kaba. Sí, pasobra ke men si awe nos ta na tal luna tal. Ah, sí, sí, un por ta. Un por ta e kos, bo a kòrt'é pa manda pa un hende ku ta bisa nan ta traha obriman, traha kiko ke kosnan ei. E ta bisa, Bo a kòrt'é den mal tempu. Bo sa kende mi sinti falta dje ta Yanchi. Pasobra mi kòrda El a bai ku mi bai kuné. Mi ta ke tin un un pali lele ku pali funchi, anto mi a bai kuné, el a kana ku mi, nos a bai huntu den kunuku bai buska e palu spesial pa e ku ta esei ta traha. Anto el a traha e pali funchi pa mi ku e pali lele. Pero e ta sa masha hopi mes di di yerba, ke kosnan ei, anto anto hende semper kordial, sa sinti su falta. Asina e tin hopi hende ku ta. Bo ta bisa, ya, anyway. Despensa Lili. Oyente, bo ta den aire. Bon dia, ta cu Rudy Mercera, no? Rudy, con bai? Bon, bon. Awor mi ta tende bo ta papia cuenta di luna, no? Sí, luna ta un kos masha importante den bida, pasobra e kos mas grandi ku ta eksistí ta bida. Anto luna ta parti di bida, kende sin luna no tin bida. E e partinan ku ta duna bida ta luna, oksígeno, awa, e soil, e tera, anto ku solo. Te men di, si bo ta planta, so mi mes un plantadó mi ta. Bo tin ku planta ku e luna grandi. Te men di nan bisa volle maan. Ami semper mi ta planta dos dia promé ku volle maan. Mi ta kosechá tambe dos dia promé ku volle maan. E ora e simia ta bon. Bai koe bai koe luna yen. Anto e ora e produktonan ku bo kita tambe kosechá tambe ta zuiver zuiver. Den luna bo mester traha kuné. No ta eksistí bo traha sin luna. Ok. Masha E masha luna bon. ta un kos grandi ke den bida. Si bo wak e e hende muhénan tambe, nan ta bisti verband. Esei ta relashoná ku e luna tambe. Sí, Sí, pero Mi tin bukinan di siensia ku mi a a studia no. Anto nan ta spliká bo tur e konai den dje. Manera riba luna mes no tin bida paso no tin oxígeno. Bo tin ku bai ku oxígeno ei ariba na pa bo por biba ala rosea. Ta komprendé? Masha masha bon. Interesante Asina Rudy. e koi ta. Un biaha Tin nos. biaha tin hende na manera bo ta bisa ta hasi ko parotin pa loko pero e konai ta mará asina den kreashon e ta asina. Hopi bon. Si bo ta kere, si bo ta kere ku men di ku tur kos a wòrdu kreá, ta asina e ta. Bo bo kita fe dje, bo desha fe dje. Pero si bo ta kosechá, eigenlijk tin un kos tambe ku bo tin tene kuenta ku nena yam'é fungus, funky. E tambe ta dos tipo tin. Anto p'esei Papa Dios a traha bichi pa kome funky malunan, konvertí nan den funky bon pa e tera. Anto tin dos, tin dos animal ku kos ei bo por kome, por ta para ku nei, bo por kome ku Papa Dios a bisa bo por kome, otronan bo no por kome. Anto tur esonan ku bo no por kome, ora nan kome, nan ta bai af, anto den af e funky ta. Anto e funky a drenta tera, anto dor ku bo a planta ku luna malu, nan ta aktivá ora awa kai, anto e ora ei nan ta kome tur kos ku nan haña den nan kaminda. Hopi Pero e bon, Rudy. bichi ta ei, dor ku e bichi ta ei, anto e bichi ta kome nan, ora e bichi af nan, e ta konvertí nan den den e funky bon, ku no ta kome e konei. Ami si e konei ta e buki, so mi ta un, mi ta un plantadó profeshonal, mi ta konsiderá mi mes. Mi a kumpra un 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 serie di ensiklopedia for dos spañó ku a bin ku Spaña den añanan ochenta nan, nan ta splika bo tur e konei aden. Ok. Masha E masha konei ta bon. masha importante mes pa bo tene kuenta ku nan. Sí. Si bo ke kos zuiver, limpi, salu, bo tin tene kuenta ke luna. Ora bo ta planta bo kosecha, so ta produkto ku bo ta bai alimentá bo mes ku nenan ta. Hopi bon. Rudy, danki pa e Bon bon. informashon aki. Nos Ok. apresiá. Danki, danki. Pasa bon Danki, dia. Tur sí. kos bon. Sí, danki. Sí, Lilian, abo ta representante di UNESCO na Boneiru? Mi ta lider di e grupo di trabou di UNESCO. Antes mi tabata representante di UNESCO pa Boneiru, so den nos tabata kada isla ta tin su representante. Tempu nos tabata Antillas, ta tin UNESCO di Antillas, ta tin un sekretario general, pero tur e seis islanan ta forma parti di dje. Esei ta promé ku dies dies dies. Ora ku dies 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 a bini, Kos a kambia, anto Boneiru, Sint Eustatius, Saba a bira parti di Hulanda, anto Kòrsou, Aruba, Sint Maarten keda riba nan kurpa, nan keda outónomo den e Reino. Anto nos tres si a bai den Hulanda, anto rei e sekretario general di Hulanda ta nos sekretario general pa Boneiru, Sint Eustatius, Saba. Asina e situashon ta awor aki. Pero e ta rekonosé ora ei e grupo, dus e sekretario general di UNESCO di Hulanda ta rekonosé e grupo di trabou di Boneiru komo e E focal point e ta yama e punto di di contacto y si cu ta sostene e trabounan di UNESCO e ta e relacion nos tin cune. E ta e ta oficial riba papel asina pero pasobra nos mester traha yega na esey bo mester mira con hendenan ta traha si tin si bo ta consecuente den e trabounan. Anto esei mi a bin ta hasi, anto ke kontaktonan e nan, p'esei e grupo nos ta e focal point na Boneiru. Anto e kontakto ta bon? Si, kontakto ta bon, anto nan ta na januari e ta e ta bai bini, e señora Marelisa, e bin Boneiru kaba, e ta bai bini hunto ku su presidente anto ku un miembro di direktiva, un meneer di Aruba, Marlon Titre, esaki ta Marlies Schellehas, anto e presidente ta señora Kathleen Ferrier, anto Marlon Titre ta di un Arubiano na Hulanda, e ta dirigente di e conservatorio na Den Haag, segun mi si. Anto nan ta bay bin Boneiru. Nos tin contacto cu nan durante añanan y hopi di e cosnan cu e trainingnan cu nos a haña tambe y gruponan cu mi a den awor aki ta mara cu e parti ei di UNESCO di Hulanda anto. Anto Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten nan tin nan sekretario general nan mes. Pa Sint Maarten ta Marcela Henry, pa Kòrsou ta Marva Brown, Marva Brown ta señora hopi aña y na Aruba awor aki mi olbida su nomber rapio ku mi pero ta tin tin un tambe sekretario general. Asina ei y nos ta sinta huntu den reunionnan kada dos siman pa papia tokante di kosnan di UNESCO, foral manera ora ki e parti di nominashon. Nos ta trahando pa Reino, nos bai bini ku un lista di Reino pa asina nos por den futuro nominá pa bai riba e lista representativo. Mi ta ke bin bek lié lié asina riba lokual ku manera papia hoy di luna. E siklo di luna ta masha importante foral pa hende muhénan tambe manera ta bisa tur kos ta mará na dje. Hasta nos calendario tin calendario lunar. Mi mes tabata siguiel hopi tempo te ainda e den mi cabes pasobra e ta cuminsa na juli. Interesante ta cu e cuminsa na juli anto bay anto tambe ta asina cu nos ciclo menstrual ta e menstrual ta di luna ta tanto dia ta 28 dia. Bo ta haya tambe e ora di ora bo ta na estado. Tambe ta tantu dia, ta 280 dia, ta dies luna, asina ei bo tin, si bo kont'é asina. Anto e e kalendario ku nos tin awendia ta e kalendario gregorio, gregoriano, ta un kalendario ku den reunionnan nan a disidí ta asina e bira. Ta p'esei desèmber kai tal, e fecha di Kristu ta, su nasimentu ta tal, pero básikamente hende ku ta traha ku naturalesa, manera manera ta bisa ta luna ta importante. Sí. Lilian, mi tin un gradisí bo. Masha masha tantu nos ora yega. Lástima ku nos no por sigui kombersá. Mi ta kere bai kombersá mas kos ku bo, pero na otro okashon Ora nos bula. sigui papia. Danki pa Oyente, e oportunidat. esaki ta beko pa e siman aki. Te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.